Bơni abih bang tơ ĕp lăng phim anai. Tơ ta ră anai kâo hmâo nao pơ sang jơnum, ƀơi sang jơnum ƀing gơmơi, xã Chư Đang Ya, giáo xứ Hà Bầu. Ƀing gơmơi jơnum ƀơi anai lu mơnuih, giáo xứ Hà Bầu ƀing gơmơi hmâo lu plơi. Tơ ta ră anai ƀing gơmơi tač kra dua anŏ čang ƀing gơmơi jơnum. Čang kơ mơnuih ñu hlơi goi biă, ĕč biă. Laih mơ̆n ƀing gơmơi pơpha dua lah jơnum. Lơ̆m wơ̆t anŏ jơnum lah tôm pô kơ mơnuih wơ̆t. Laih mơ̆n yơh ƀing ta lăng glaĭ, lăm anai ƀing gơmơi jơnum mŭt hrŏm. Hăng tơ ta ră anai mơguah yơh. Jơnum mơguah anai lah jơnum mơak kơ Yêsu Khua hơdip glaĭ. Ƀing gơmơi mơak mŭt hrŏm abih tơmĕ tơyŏng ƀơi plơi anai, jơnum hrŏm kơkuh pơpŭ Khua Yang Adai. Tơ ta ră anai, hmâo lu mơnuih ñu wơ̆t glaĭ, hmâo lu mơnuih ñu tui jơnum mơyang. Čar rai čar ƀrư̆, lu mơnuih čar tui đaŏ lu. Rĭm thŭn đôč, ñu hmâo dôm pô, dôm pô kơ mơnuih ñu tui đaŏ. Ƀing ta mŭt hrŏm dơ̆ng iâu laĭ lu čang kơ tơ ta ră anai hăng kơkuh pơala ƀai kơnh hmâo lu mơnuih hmâo pran jua đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai, hur har iâu laĭ nanao čang abih bang ƀing ta mŭt hrŏm sa jua tơma sa pran kơkuh pơpŭ Khua Yang Adai. Anai ƀing ta mŭt hrŏm hăng ĕp abih bang ƀing gơmơi jơnum. Tơdơi jơnum jơ̆ng ƀing gơmơi, truh mông ƀing gơmơi biă pơklê. Ƀing gơmơi mŭt hrŏm ngui mơak. Ƀing gơmơi ƀu hmâo hơget tŏ lu. Sa tơlơi rơ̆k tê, tui phiăn ană Jrai kơ ƀing gơmơi ƀơ̆ng huă đưm ki truh tơlơi ră anai ƀing gơmơi dŏ hmâo đôč. Klah dơ̆ng tơlơi sa rơ̆k tê ƀơ̆ng huă anŭn hmâo sa dua klâo boh. Lĕ čang ƀơ̆ng ƀơ̆ng, lĕ čang ngui ngơr ngui. Lĕ čang suang suang. Ƀing gơmơi dŏ hmâo răk lĕ kơ kông jing. Ƀing gơmơi taih suang, tơmĕ tơyŏng ñu mŭt hrŏm. Nah suang kông jing, nah ƀơ̆ng rơ̆k tê. Tơlơi anŭn ƀing gơmơi dŏ kơƀah lu đôč, ƀing gơmơi aka hmâo tơlơi ƀơ̆ng huă lu ôh. Samơ̆ ƀing gơmơi mơak hloh dơ̆ng amăng tơlơi boh pran jua ƀing gơmơi. Lu mơnuih ñu lui đaih tơlơi đaŏ. Lu mơnuih ñu ƀu hmâo tui đaŏ. Tŭ tă ră anai Khua Yang Adai rô glaĭ ñu. Wơ̆t glaĭ nao pơ sang jơnum lu yơh. Lu ƀing pô ñu đaih wĭt ăt ñu ta wơ̆t glaĭ mơ̆n. Tŭ tă ră anai hrơi anai ƀing gơmơi nao sang jơnum lu biă mă. Yua kơ lu mơnuih ñu đaih wĭt ăt wơ̆t glaĭ koh yơh. Laih anŭn yơh ƀing gơmơi mơak prŏng biă mă. Kar anŭn ƀing gơmơi ƀu ƀuh taih. Ƀôdah amăng ta ƀing gơmơi ƀuh. Ơ, anŭn anai Yêsu Khua hơdip glaĭ ƀing gơmơi ƀu ƀuh taih. Samơ̆ tŭ tă ră anai ƀing gơmơi ƀuh glaĭ amăng Yêsu Khua hơdip glaĭ amăng pran jua ƀing gơmơi. Mơ̆ng blung ƀing gơmơi hơdip soh sat. Mơ̆ng phŭn ƀing gơmơi hơdip soh sat. Ƀing gơmơi đaih lui đaih Khua Yang Adai, ƀing gơmơi ƀrưh Khua Yang Adai, ƀing gơmơi čăm juă Khua Yang Adai. Samơ̆ tŭ tă ră anai, khul mơyang, khul đaŏ ƀing gơmơi jak iâu rơkâo sa blan 40 hrơi kar Yêsu Khua đĭ ƀơi čư̆ iâu laĭ. Tŭ tă ră anai mơ̆n, khul đaŏ ƀing gơmơi jak iâu rơkâo abih khul jơnum djŏp tring, djŏp čar kơwar, kơhmal glaĭ, lăng glaĭ tơlơi soh sat ƀing gơmơi. Tha čang kơ ƀing gơmơi kơhmal glaĭ, tŭ tă truh ƀơi hrơi anai. Ƀing gơmơi čang kơ ƀing gơmơi dưi čơkă tŭ Yêsu Khua dŏ amăng pran jua ƀing gơmơi. Hơdip glaĭ amăng pran jua ƀing gơmơi. Kar gơmơi mơ̆n hơdip glaĭ mơ̆ng amăng Yêsu Khua mơ̆n. Yua gơmơi hơdip glaĭ anŭn kar gơmơi nao sang jơnum. Gơmơi hơdip, gơmơi thâo hluh, gơmơi thâo iâu laĭ, gơmơi thâo kơkuh pơpŭ bơni kơ Khua Yang Adai. Anŭn yơh ƀing gơmơi hơdip glaĭ mơ̆ng Khua Yang Adai. Khua Yang Adai hơdip amăng pran jua ƀing gơmơi. Gơmơi čơkă tŭ Khua Yang Adai hơdip amăng pran jua ƀing gơmơi. Anŭn yơh ƀing gơmơi mơak jăk tơlơi anŭn. Tŭ tă ră anai ƀing gơmơi kâo mŭt hrŏm ƀơ̆ng huă ngui hiôk mơak abih tơmĕ tơyŏng. Anŭn bơni kơ abih bang ĕp lăng phim anai. Bơni, bơni kơ Ơi Adai, Pô Ama Khua ƀing ta. Bơni, bơni kơ Ơi Adai, kiăng ta hơči gơnăp Ñu. Ơi Adai Pô pơpŭ brơi kơ ta mơ̆ng Jua amăng Pô Kristô. Yua Ñu ruah laih ta amăng Pô Kristô mơ̆ng hlâo kơ rơngit lŏn. Bơni, bơni kơ Ơi Adai, Pô Ama Khua ƀing ta. Bơni, bơni kơ Ơi Adai, kiăng ta hơči gơnăp Ñu. Čang mơluč, kâo bơni kơ Khua Yang Adai, bơni kơ abih bang ƀing ta. Rơkâo Khua Yang Adai pơpŭ brơi ƀing ta, dŏ hrŏm amăng pran jua ƀing ta, hơdip glaĭ amăng pran jua ƀing ta. Čang kơ ƀing ta nanao hơdip hiam, hmâo bưng lu, brơi jua Ñu brơi kơ ƀing ta hur har hăng hmâo pran đaŏ gưt, prŏng hloh dơ̆ng, djă kơjăp khăp kơtang kơ Ñu. Tŭ tă ră anai bơni kơ abih bang ĕp lăng phim kâo anai. Mơak kơ ƀing ta, hrơi Yêsu Khua hơdip glaĭ. Haleluya.